Tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK texdem azal n 4 swayeɛ d nnefṣ gar Tizi Uzzu d Sṭif, truḥ ɣef 3 tmeddit, tewweḍ ɣef 7:30. Tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK terra ar yiwen n l'hôtel umi qqaren Novotel, yiwen n l'hôtel lɛali anda tettheggi iman-is i temlilit gar-as d Sṭif. Timlilit gar Sṭif akked terbaɛt n JSK ad tili ɣef 8 n yiḍ, mačči ɣef 5 ɣir rebɛa akken i d-yettwabna uqbel. Ɛla ḥsab la Ligue professionnelle n football, timlilit gar Sṭif akked JSK ad tɛeddi di tilivizyu. Aṭas n temliliyin nniḍen ara d-yilin di lexxer n ddurt-akini diɣenni di tilivizyu. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.